Peugah seujarah, seujarah jameun that-that baroe jih. Watée masa Zalkarnain neujak tundokkan nanggroe Sin. Pat nanggroe Sin nyan, Nabi, ya? Nanggroe Cina. Di Cina, masa Zalkarnain, dalam seujarah, buku seujarah ataupun kitab seujarah khulasah nyang neucatat beurdasarkan di ateueh seujarah nyang akurat oleh Abu Hanifah, salah sidroe daripada mujtahid mutlak, dalam kitab nyan teutuléh nyang bahwa Raja Zalkarnain pernah hadir seucara langsung u nanggroe Sin untuk menundukkan kerajaan Cina. Cina ka jaya udeb, Teungku. Cina nyan ka na peradaban. Dan bahkan, kami dalam seujarah tapeugah bunoe seumeujid nyan jameun cit kon seumeujid. Mandudoe geuubah dari teumpat penyembahan awaknyan geuubah. Nyan seujarah awai lah bacut. Lé Raja Zalkarnain neujak. Neubi peungumuman, meunyoe awak kah hana ka tundok keupada kamoe, hana ka tundok keupada agama Allah, awak kah kuprang. Geumé teuntra meuribée droe. Peue treuk jaweueb lé awaknyan, "Wahai Zalkarnain, anta rijalun qawiyun," meunyoe geutuléh dalam kitab. Mungkin dalam bahasa watée nyan na ureuëng teujeumah. "Kamu itu lelaki hebat. La yaqdiru ala ahadin ayyuqatilaka. Tidak ada seorang pun yang mampu membunuhmu. Kamoe nyoe hana payah neuprang, kamoe nyoe kaum leumah. Gohlom neuprang kamoe ka talo. Dan meunyoe teukeudi neujak peutundok kamoe nyoe keu ureuëng droeneuh, bansa kamoe, bansa hanjeuet dipimpin lé nanggroe gob. Akan teujadi peumbeurontakan-peumbeurontakan di mana-mana. Leubeh gét kamoe nyoe bah udeb lagée kamoe ju mantong. Ureuëng droeneuh neumudeb lagée ureuëng droeneuh. Teuma meunyoe ureuëng droeneuh neupeugah neuneuk prang kamoe, kamoe nyoe tundok keupada ureuëng droeneuh, teutapi kamoe nyoe bék neupimpin lé ureuëng droeneuh. Peue treuk nyang peureulée ureuëng droeneuh akan kamoe jok keupada ureuëng droeneuh." Geujaweueb lé Raja Zalkarnain, "Bayeue pajak." Geupeugasien nanggroe nyan watée nyan. Awaknyan iseumah mata uroe sabab. Geupeugasien ni. Geulakée pajak, geulakée beurasteng berlipat-lipat ganda. Geulanyai. Nyan keuh awaknyan sampoe ngon uroe nyoe mantong ahli tambang. Ikueh gunong gu, yak seutôt batu bara, yak seutôt meuh, seutôt nyoe, seutôt jih. Keupeue? Untuk bayeue pajak. Akhirnya mereka belajar daripada sejarah nenek moyangnya. Kalau kalian ingin menguasai satu negara, maka kuasai ekonominya. Selesai. Ureuëng óh watée ka icok, peue treuk nan ka dikuasai ekonomi, nyan ureuëng ka deuk-deuk droe. Nyoe lagée keujadian masyarakat geutanyoe lawét nyoe, lagée geutanyoe lawét nyoe. Geutanyoe meu-ueh-meu-ueh tok, blang meumpah luwah, blang Indrapuri, meugah, sampoe trok u luwa Aceh, padé, ka na tawa Indrapuri. Tawa Medan. Blang sagai, tanyoe seumula-seumula tok, teuntée kai peucan teuh. Ha, lheueh keumeukoh nyoe tinggai jumpung ka jeuet, soe na peurasa leumo ka jeuet raseuki. Padé gohlom keumeukoh ka tamutang, mutang baja, mutang bak seumprot, mutang bibit padé. Gohlom keumeukoh ka teudong utang, kuneng padé ka abéh padé blang. Bukti jih até ka trok musém keumeukoh, ureuëng po blang hana geujak lé u blang. Sawa siang jak keumeukoh, awak na moto keumeukoh. Nyang keutuké padé. Gohlom lé ikoh padé ka ipeutreun boh thek thok ateueh meja tuké padé. Idroeneuh, nyoe kali nyoe meunyoe peureulée bijéh cok ju lom. Masalah utang nyang ka na gohlom glah, hana peue tabayeue ukeuen treuk. Nyoe geutanyoe uroe nyoe dikuasai lé kapitalis. Hana sadar geutanyoe, hana carông-carông lé. Hana hayeue-hayeue lé geutanyoe. Nyoe uroe nyoe ka prang lom ipai Palestina. Idroe kuasai ka imuprang awaknyan ka beuban ko. Taneuk bantu, hana teuteumé bantu, nyang jeuet keu gura that, kaco pikeran nan teupeue ko. Meunyoe seumpat prang kali nyoe, nyan sabab meunyoe teukeudi muprang awaknyan, nyan meunyoe teukeudi teujadi peuperangan, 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 geupeugah hana kiamat ilée, na catatan lagée nyan. "La yaqumu sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis." Kiamat tidak terjadi, artinya Imam Mahdi tidak keluar kalau Baitul Maqdis itu tidak bebas daripada penjajahan Israel. Meunyoe Israel ka meunyeurah, nyan Dajjal ngon Imam Mahdi meusigoe geuteubiet. Nyang ka trok Dajjal teuh ho tajak? Jak, jak aju. Man pajan ijak Dajjal biya? Dajjal nyan ijak óh watée ureuëng hana lé geuseumayang. Neuci bileueng uroe nyoe, soe le ureuëng seumayang ngon ureuëng hana seumayang. Nyan gohlom tapeugah soe nyang sah ngon hana sah. Seusuai syarat ngon rukon. Até tapakai jak beuet hana soe tem. Tapeugah tayue intat aneuëk gudayah han geutem jak. Hanjeuet jak jok bangai geupeugah. Tinggai Islam uroe nyoe di Indonesia, Asia, karena na dayah deungoe. I Malaya hana pesantren. Nyang na pesantren lagée Aceh di Patani saboh. Nyan pih bacut sagai wilayah. Pat laén hana teungku dayah lagée dayah tanyoe. Mai Arab abiya meugah-meugah awak Arab nyan pakriban. Pane awak Arab ié beuet sira-sira Arab unta keuroi. Oh, hai. Hana peudeh neujak nang nyan. Nyan ureuëng nyan geubeuet sira-sira geumeukat. Hana dayah lagée bak dayah bak geutanyoe. Inan dalam Masjidil Haram ureuëng beuet. Lam masjid-masjid Madinah, lam seumeujid Madinah, seumeujid-seumeujid laén. Na syekh geuduek inan bak tameh masjid. Lheueh seumayang jamaah geuduek inan siat. Jadi lé ureuëng jak beuet geumé kitab, geujok bak gurée geubaca. Na pike droeneuh na peugah-peugah kompor inan. Geuh aneuk miet tanyoe jak beuet peugah-peugah tong magun. Hana, i daerah jih hana, nyang na di daerah nyaman bacut. I Aceh mantong na sampai ngon uroe nyoe, walaupun hanya tinggal secuil daripada nyang geukeubah lé ureuëng awai, karena na pesantren ku. Dalam pesantren keuh geupeuudeb siddiq tabligh amanah fatanah. Siddiq wajéb beutôi. Tabligh wajéb sampaikan. Amanah hanjeuet na pengkhianatan. Fatanah mesti dengan kecerdikan. Saboh ureuëng nyang cerdik geutanyong lé sahabat bak Nabi jameun, "Ya Rasulullah, soe ya Rasulullah meunurot droeneuh ureuëng paleng carông dalam dunia nyoe? Man fatana fi dunia, siapa mereka yang cerdik dalam dunia?" Neujaweueb lé Nabi, "Man aksara zikrul mauti, siapa yang paling banyak ingat kematian, dialah yang paling pandai di atas permukaan dunia." Ureuëng carông kan ureuëng nyang carông kan ureuëng teungoh peusapat péng ku. Kan ureuëng teungoh mita pangkat jabatan untuk dunia. Ureuëng carông meunyoe meunurot Nabi adalah ureuëng nyang paleng le uroe malam pikiran dan até gobnyan geuingat untuk kematian. Meunyoe malam nyoe neupeugah judul, kita ingin mengkaji kembali, mengulang kembali, berbicara kembali apa saja yang telah terlahirkan dengan sebab Allah melahirkan Nabi Muhammad. Allah na hikmah geupeulahé Nabi Muhammad. Keupeue geupeulahé Nabi Muhammad? Na peue geuneuk peulahé lé Allah ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Artinya, setiap kejadian pasti ada sebab untuk terjadi kejadiannya. Lahé Nabi Muhammad, na peue nyang geuneuk peulahé lé Allah? Peue nyang geupeulahé lé Allah? Nyang peurtama, Allah beutôi-beutôi, Allah lagée neupeugah lam Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Lôn peulahé gata Muhammad, lôn jok gata dalam dunia, lôn angkat gata di ateueh peurmukaan dunia. Nyang peurtama Muhammad, tugas gata sampaikan rahmat lôn bagi mandum peunduduk dunia. Gét, ya Allah.